tsoom ywg nyob rau hauv YouTube no na yom. Tsis muaj lub sij hawm li ces hnub no los tham nrog nej tham nyuag pliag. Ua yus cas ib ob xyoo no yuav muab tej no tsheb sib nraus tsheb sib tsoo los tsheb poob qab ke los no ua ntu zus xwb yom. Peb mus khwv noj khwv haus, peb mus ua lag ua luam los thov kom mus dawb mus zoo mus kaj mus huv, tau muaj ib tug noob nyob puag nram lab 27 nyob rau teb chaws Nplog. Muaj ib tsheb nraus lub tsheb cav no ces tus nraus no tau khiav lawm na yom. Ces peb tso los rau peb ua kev kawm thiab. Ua dab tsi los yuav tau maj mam saib mam ua. Tsheb coob li thiab ces yus tsis nraus luag los luag yuav nraus yus. Peb ua dab tsi los yuav tau maj mam khiav tsheb mus qhov twg los maj mam mus. Hnub no los tham li no, nrog nej tham ob peb lo lus no xwb. Zoo siab kawg cov phooj ywg nyob rau hauv no yom. Tus kuv twb ho txhawb nqa nws lawm no los ho pab txhawb txhawb kuv thiab yom. Tus tuaj txhawb kuv kuv tsis tau muaj sij hawm los txhawb nws los cia kuv mam nrhiav sij hawm mus txhawb nws yom. Es kuv yuav tso qhov no tso rau peb ua kev kawm ua ke xwb na cov phooj ywg. Yog li ntawd mas nej kuv hais nej mas yog nej yuav ua nej tawm lawm sab tom kev tod ne yom, tawm lawm sab tom kev no ne yom, nws hais tias nej txhob ua qhov no, ua qhov no nws tsis zoo nkauj rau peb tau koob rau qos yom. Nej tseem muaj qhov sib cav sib ceg yog no ne, nej tawm lawm tom kev ne yom, tawm lawm tom kev yom, tawm lawm puag tom kev tod seb yom. Nej txhob los ua ze qhov no ne yom, nej txhob los ua qhov no yom. Nej tawm lawm tom kev seb yom. Thov cov lub txiv ntau seb yom, nej tawm lawm tom kev tod seb yom. Kuv xav tias nej tawm lawm tom kev seb yom. Tawm lawm tom kev seb yom. Tawm lawm.